nawe waxolelwa. Jesus. Hallelujah. Amen. Nawe mosiwaxolelwa nguThixo ngokuza kuye. So wena why can't ungamxoleli omnye umuntu? Hallelujah. Amen. Hallelujah. So namhlanje ndizanothanda bani. Hallelujah. Siyayazi thina apha singabantu abanothanda kakhulu. Hallelujah. Siyamthanda thina umuntu apha. Hallelujah. So loo nto ndizayibethelela ke ngokuba ingasihlale inje. Hallelujah. So that nomnye umuntu ke ngoku ofikayo afika abona hayi mani kushushu apha. Hallelujah. Hallelujah. Kunothando apha. Hallelujah. Umuntu eyazi uba angajongi ivinkwa inani lethu but atsalwe yilaa khalenda yethu yothando. Hallelujah. Amen. Aqonda imani abantu ewe bambalwa but ikhona mani le nto kaThixo banayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Which is uthando bangcwele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So nomthandazo wanamhlanje uthi ngangasibe singahlala sithandana sinje. Hallelujah. Hallelujah. Sikhona ukuze sizokwazi ukuyiphefumulela nabanye abantu loo nto leyo. Hallelujah. Hallelujah. Because kwamanye amabandla abangcwele akho nto intle. Abazalwane bayaqumbelana bodwa apha enkonzweni. Kukho amaqela ngamaqela ufumaniseke uba mna nditshomi apha ngomdingana ndiyotshomi. Hallelujah. Kanti kuthi xa yenziwa loo nto leyo. Hallelujah. Ufumaniseke uba andimthandi uSinazi ndithanda oyimange. Hallelujah. Hallelujah. Kwaye ndimane uyandidika ke loo xa ime phandle maye ndimnyevule ndimshitshele ebusweni. Hallelujah. Ngoba ndimthanda kodwa ndithini noThixo phofu. Hallelujah. UThixo oluthando. Hallelujah. Kwayena. Hallelujah. Okay, nwamkela uthando kodwa wena ungabi nalo uthando. Hallelujah. So mna ndiyayithanazela kakhulu loo ndawo leyo thina sihlale sithandana sinje ukuze sizokwazi uthanda nabanye abantu. Uthixo asincede uthando lwakho lungapheli apha kuthi sihlale sinjena okokoko khona ukuze sizozuze ubomi obungaphakade. Hallelujah. It is ukuthiwe thina ekufeni sanikwazi ubomi obungaphakade. Hallelujah. Hallelujah. So ukuze sikufumane ke ngoku obungaphakade ukuba sihambeni apha emiyalelweni kaThixo. Hallelujah. Singasukini kuyo. Hallelujah. Because inye into ezasisa kobo bomi yile lilizwi lakhe. Sihlaleni kulo ngamaxesha onke. Sisprede ivume elimnandi. Singaziwa ngoba yho abazalwane balacawa. Hallelujah. Khona omnye untombazana ungumfundisi actually. So uyathanda ukundisherela like izinto xa ikhathazekile andisherele. So uthi khona abantu bamhluphayo kwenkonzweni yayo bayamhlupha uthi hey bamkhonzisa kabuhlungu manje akumnandanga. Hallelujah. So ndithi kuye hayi mani jonga yazi yintoni susa ifocus yakho kubo wena qhuba iagenda kaYesu. Bayeke bona bakhona even aba bathetha kubo abazawubona uba lo mntu mana akayiyo le nto kuthiwa yiyo. Hallelujah. Ndithi jonga wena jonga uYesu ujonge izwi lakho ilizwi likaThixo ogquma wakho ufocuse kuye futhi ufundise lona uyeke wabona bathini bona basebenza kanjani because thina i-main purpose yoba sisindiswe ukulandela imithetho kaThixo eyoba abantu bona baze bathini ungabahoyi abazokwenzela ngisi. Hallelujah. Hallelujah. So umane sitsho kathi yazi xa ndithetha nawe niyandiphilisa izinto ozithethayo. Hallelujah. Nje ziyandiphilisa nyani izinto ozithethayo because ndiseqonda uba uyabona iSunday yam yokugqibela lena kodwa ndivele uthethe nawe mani undenze ndiphinde ndiye futhi. Hallelujah. Hallelujah. Ebesanokutsho izolo uthi hey ndina into ethi ngasengavuki ngomso ndihamba uyangamdwini phayana uThixo yazi ukubekele ntoni phayana hamba bokwenza le nto uThixo athi akuthume yona kulaa ndawo ungasuki ngenxa yoba ususwa ngabantu. Hallelujah. So ndiyathanda ukuyifumana loo nto leyo andikwazi ushumayela but xa ndithetha nomntu vele noThixo sesithi ye iyandiphilisa le nto ithethayo. Le nto phakathi evekini bendizithathele i-fasting wele kudala uke ndithatha i-fasting ndayithatha i-fasting ngangcwele tshini ndaqonda wanqoma ngalaa mini andikho semudini andikho semudini ingase ndingathethi ingase ndingathini qha ndasendangena kuFacebook kwangolo bhuti apha undibulisayo abulisekele bhuti hayi ndiphendule ke nangakhona manje anje sisima ndicela ukubuza umntu uhlala njani kuYesu ndiyafuna abantu uhlala